Good evening, ma'am. Kromjari notice window TV gi dialogue ta meeting ta biri basing putaram nokchari. Ngase koi gi dialogue ki thamjari ba topic si INC's candidate landslide victory. Hai ra bahira masida khana nei na bada saru ya bina bigi damakta ko gi studio da hauji election dona lebiri ba ikai kum nazir ba panelist sing di ahan bada senior advocate Khaidem mani former acting chairperson MHRC pabung taram nokchari. Dona na election biri basi koi ikai kum nazir ba oza Nabakishore former chief secretary Manipur oza se taram nokchari. Luna atiana matam gi manung da sungkhoi soidana join to bira kada ba ko gi kai khum nazir ba hum suba panelist Ashang Kasar president FRPM ko gi attend ba mat khoi gi manung gi matam gi manung da sungkhoi soidana koi join to bira gani ana han ba hobagi si ai pabung da laktige pabung handaki koi gi tarani an suba lok sabha election si Manipur gi oina di yamna koi gi kano oi ba yamna historic oi ba ama hai ba tari parliament gi election chi ogadori both inner and outer da lepiba candidate anisna koi gi INC candidate anisna more than koi gi 1 lakh gi matak ta yamna hen koi gi massive hai kano hai tari am chauna number se helaga chatlakanda mai pak pi fam si oiri duna babung ahan bagi una lakte besi state gi context gi hana lakan seida koi gi BJP gasu haiba tare adum sigi political party singi siga sudum adum chatmin na ba koi gi AC me amam da singda congress yamna masing helakan da koi gi fajana chatpi gi phibam ma hadak lak besi ahan bane kamai yim pabo hoi namna chumi masigi topic sema ngarang chi tawbane du mai lak tabdi aina machet ma hairam maga dum tokre khatang hanjin ba tarabada hojiki INC candidate landslide victory Indian National Congress ki Khaidem bimol Indian National Congress ki after kangam outer ki ani asina yam sathina mai papa asigi matang dani hoji lady biche landslide oiba aduga historic oiba poche karigino haibu khwaidigi yam narrow margin da thoi khiba ama lokhat pa yabada ko yam mehna maximum margin da thoi bachima lokhat pa yaba aduna mutang ningching da butarabada ai sagi budi oire 1999 da ai che politics mate am torami 1999 da prajamayam gi pressure de Manipur People's Party da ai che MP candidate oina lepi ai yamba chauba union minister oiba aduna MSCP gi oina lepi ai marup koi gi nima chalwang na congress ai gi lepi asida aina ai si kaga dore na mayam sin ninaba kanda lising nipan khak watana samna rabada ta da chaubana 1,53,000 matam du di yam la am kun thana ka ba matam ni 1,53,000 phangba aina 1,45,000 120 chaptana phangba lising nipan khaktang nero margin da ai si lehoya ba mayam punamakna pesa su yawbona te ai gi kare na tawsi da tawi aduna ina thamdeni midi maduna nero margin da yamna khajik de hengi se mamang da ngam mohindro ki tawni da hairo megachun ki da hairo ate de da hairo ka thojok pa du maina leite bali singta kun thra ni pu hen ba du mang haktane ba aduna maduma record oira ba adegi yamna hen magi matang sidi arkeranjanna koi gi Nabakishore ningchali mamangida adudai han masu khajikta yam hen ma masing na te ba adudagi naradagi mamang damu henge ba dasu khajikta ni sumaina khara tawusan 100 ki sidi kamno re 1,09,000 plus 10,000 hairo 1,10,000 si inarta kari basina magi rival lagi henba aduga lonana outer gi kari basina more than 82,000 chingna su aduk mati hen to basi kaya lehidri leram gadra mate subject to correction rang jiki hairi basi yamna hele ba ansina aduna ani maksi punchal kanda sumli gi landslide che dum yare landmark su yare loinana yamna historic oi bapot amati oire ba yamna chauna Manipur gi MP gi election da right from 1952 lagi hoje pawala pada ai makna landragadi chum record si yang bada lakama inner gi da or outer gi da lising marpu hele ka hai bisi for the first time oina tawi ai lalam de yai ko ai koina ningsing jabada aduna amabuero landslide victory
haiba puwarida Manipur gi itihasta ahanba pot adu oire aduna aduga loinana landslide defeat chair ruling party BJP aduga loinana mabu sogoliba NPP NPF aduga JDU gi budi marso ha khara achoiba khara le horapso asigi toraga tauba asina pullaga lepada BJP sigi yamna tauba setback ama mohigi setback the sul landslide setback haitare victory ge mu ona taina bata adugi du oire chammanana amu outer gi desu akhoi outer gi dedi BJP thagatabnina BJP gi mapang BJP ne sogatpa aduga teite NPP ne su sogatpa adu NPF ki miutto adusu yam chauna maithiba mamangda NPF na ka gi bamsung ka da ba yawu matamda MP gi da adu yam thina maithiba se asisu leigidri aduna hojiki hairi basida adumba masi karina masi kanada kanu se credit si pigani aina haibada aidi congress ta amasung bimongda oina pininde aidi mokoi budi kansan budi oreko praja miyam sina wakan ta na hana chu ta de haibu budi nate praja miyam na handakti praja miyam ki sentiment da praja miyam na pendri ba government of India double engine gi government ne hairiba mamang thana cheli ba center ki engine aduga state ki engine maning thangna cheli ba engine na chi khabrang na pabu oram dreba maning ki engine chi mamang isna chingmu oram ba maning chi thau ge yaudre pumsi chiraga chum innabadu oram ba adugi engine chi ki chauba phelarama oiba more particularly India go na paramye Manipur gi oni yengbada hogi ba 2023 gi me ahum degi ngarang nahan bot haidok pa bhawda tawri ba se tha tara ko humdoi mi no manini hela ba sibaw bada karigam mamata tawdana tomin leirage do haidana leiba si karigam khara leiraga hidden agenda ni bo haira ba so karigam khara leire ba hari so ko naina role nainari ba kang musna loin magna hairib se aron ba policy ma leirabra kuki puni magnate kuki lamen to henba mapandigi changakpa adu madrak cartel toba Manipur thugai ba pamba aduga suda leiba kuki lalauba sing kuki militant haitare asiga lautuna raga kuki punamak nataba adugumba kuki phattaba kangbu asiga Bharat Sarkar gi adugumba thadokpa security forces sing siga lautuna ba manba aina lautuna re makti aina sakanu du evidence pi bangam da ya it appears to me angonda ago gi status na longna re ni hairu budi ade adugumba gi manba mong ama oina tauba asina masi praja singna iban lai chu haiba khang ai dang to one ka chu khangje da ba mara pa bi khungang da leiba wangu da leiba sugunu da leiba moirang da leiba prama namani icham na leijabado adu ba vote kyan ki tauba sida khoi chi tungda kana no le pe se khoi khang ye je haire ba India government gumba India ki security forces na mateng pangbu gumba man tawraga lana misgai tawraga maitai da attack tawbra aduda maitai na ngathok jabo na tawba maitai gidi ukide attack tawruba nate maitai aina maitai ne maitai kangkat panate khoi gidi angon da landarak pado aina yagere yaroi da sarkar na kanbida ramnina security forces leri state ki center ki leri haibu mayam china ngakadu do ngapida rabanina aina su section 96 in dan penal code ta hairi aibu mina hatpa tarabadi aina isangak tok chana bo na bada mi do sibagi maram ohen ba bo yai hairi ba that means self defense private defense is not a crime private defense is crime ma na te ba tawdi khara aina tamna na halu le de aina ngak tok na bo na bada mi du sibada adu ge du thodok na illegal oide ba adu haidi sarkar na ngakada ba central process na state process na ngak ter ai thi gadro sarkar ke sipai ngai le besuni imai cha adu he lai ba ki khun ga lai ba kai ro le kai lai ba ma ma se ai ngi matu ina ta udam ni muni prai phang ai se sar pe asam lai phang ai se na lai ba ya ba na te ba adu ki to ru ba bot amani adu mai na government na to pam thok pu to da na lai ba khoi punamak na khangmin na ra ba adu oi ba ki poto khoi na he
खन्ना नहीं ना वो खुदी मुक्ता है भाई कोई भी ज्ञान ताकि गतरा बहुत ते कोई से पैसा दा मनी मेटेरियल मसल अजिदे हेक चटपनी ने जो 19 की तोगरा दु की तोगरा जो अभी जुलाई को हम दो तोगरा माया मम तोगे बे सिंगदा रूलिंग पार्टी दा अदुम बहुत अदुम गाउदन तुम पिछल ले अदुना कोई नुंगाई तदन ले रम दो हंदक किसीदी प्रजा मैम से अगन अंडरस्टैंड तो वे याद्रे प्रजा सिंह चे चाप चाबा rightful citizen ama oire habisi ai being a senior citizen moina law abiding citizen moina ai yajani praja mayamda voter mayamda both hills and plain ani mukta congratulation piningi loinuna akhoi gi mihut oiriba congress party na thagatpa ani makta so akhona congratulation si tongni haiba asi han bigeda samaina thamjage थापचरी पाबुंग याम फजन थंबिदे पाबुंग मथंग चै ओजादा लाक्टिगे ओजाना किशोर ओजा खोगी हुजिसु पाबुंग नसु मरम फजापसि अदम थंबिखरे खथंबा हुबिदे दो याम हिस्टोरिक ओइबा असिगो मखनगी स्पेशल इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ मणिपुर तानि पंचुपा लोकसभा इलेक्शन इंगा ngarang result out तौखरा मतुंग दर लाइबा खोगी कनो सि उबो फंगलिबसि कमाइदिंग बि पाबक ओजा खोगी हुजिक हुजिक थोइबा इशू ममांगी चहिदेगी लाइबा लानजना फैक्टर अमा दि अदम ओइदनि हाइबसिदि हाइबदा हाइमन बाइदो ओयरोय अदुगा अखोइना तोंगाना मु येंबा याबसि हंदक इलेक्शन सेदा खोगी लेरिबा प्रजासिंग सुदम इलेक्शन गी अवेयरनेस से ओइरकपगी ममी मसाना खंगजरकपगी अवेयरनेस तारबगी ममी नत्रगा अमु अखोगी फ्री एंड फेयर इलेक्शन ओइरे हाइबगी ममी दु चावंगा तारे काइना करम मरम मयाम सेगी कमाइदिंग बि मयामगी बोसे हाइदो मतोंग जदा मरोना कोइना अजम टीवी की चैनल ताबदा इनर की कांग्रेस के कार्यवा डॉक्टर बिमल अंगोमसा माना हाइबसे खोगी मागी हंदकी इलेक्शन काबा माना विक्ट्री होबसे मागी विक्ट्री नते मसे पीपल की विक्ट्री ने न दमाई तों हाई प्रजा में तमोसु हाइबे गरे हंदकी इलेक्शन आउटसाइड एज वेल एज इनर मणिपुर त कार्य सी विक्ट्री से मसे क्रेडिट से तमोसु हाइबे गरे मणिपुर की पीपल मणिपुर की मियाम की विक्ट्री नी अदना सही मंगा खुदिंगी अमुक्तंग लाकपा लोकसभा के इलेक्शन सिदा वोट थादबगा फंगबा वोटर सिंगना मोइना अपामबा अदु खन्नबे तंजाम फंगबनी अदुबो हंदकी लाइबा इलेक्शन सिदा मणिपुर की लाइबा प्रजा मयाम मरोयना जे अचिंगी ओरसु तंपाके ओरबा ओरसु मखोइना आशा तोरंबा एक्सपेक्ट तौजबा सेंट्रल गवर्नमेंट दगी अमसुंग स्टेट गवर्नमेंट दगी मणिपुर द लैबा जो मे के तारीख 2023 दगी थोइबा इरांग से मसे लोशन बिगनी हाइना खनबा खंजबा एक्सपेक्टेशन दोगी उन तैनबदा करीमता तौदना मरुवैना भारत की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना मणिपुर के लैबा क्राइसिस की मतंगदा कमाई तौरीबनो खोलिबनो नुआइतीबु हारसु नोई करी चारी थैगे नत्रगा नोम खक्त नोमदसु मणिपुर लाक्तना नखोगी से कमाई तौरीनो नोई खनबा यादे अहल मोइबगी मपा मोइबगी अदुगी वांगांग फाव ngang अदा मणिपुर प्रजाना मसी एक्सपेक्ट तौबा इंडिया के राजनीति वालासिनसु मा ngangadabni wangang होइना हाइसि मा wanganगदी हाइरिबा प्रॉब्लम सिदा मा खंगे प्रॉब्लम से सॉल्व तौना मा थबक पाखकदबनी हारिबनी अदा प्राइम मिनिस्टर से वांगांगदना कोइना लैबु मतम से दा हुकुम से opposition political party सिंगना नो कॉन्फिडेंस मोशन थांगले मदु थांगलेबगे मरम से मेन ऑब्जेक्टिव ती प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना मणिपुर की मतंग सेदा वा मतदी ngang हैना दमाइ तों थांगपनी अदु हारिबा नुमितो के नो कॉन्फिडेंस मोशन की मसाई की पॉलिटिकल पार्टी सिंगी हाइनाबा याबा हाइरा मतों सेदा प्राइम मिनिस्टर ngang सेदा मणिपुर की मतंग दा कदरा है ना हर गंगांगदना मागी पॉलिटिकल ओइबा कांग्रेस की फैमिली की डायनास्टी की अदुगे अदागी अदुम ngसागी अटैक तौद सम लेबा अदो कोई न पुंगो मखाइ भौसिंग गखिलक्तर मतम से ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी से कछु कानद्रे मसी थोसी हैदना हौगतना हाउस दगी थोरको मतम से दा मयाम थोके दोरेन हाइफद ngang दबे यादबगी मोना प्राइम मिनिस्टर न वही मंगा अम तारा अम ngangi मरुसु माना si tongi khokone hana thangai singna haibnate ariba problem si matang hiradi home minister na loina ngang khre home minister na loina yingchili khoseli hedna laithok laisin tawduna admai tawnu ngang basida press ta khangde amada khangde manipur gi praja singna loina taribni adagi from time to time asagi journalist mayam sing adagi academician sing senior citizen singna mat
adagi imai ben sing mara pai bi sing na tholok na TV da khoi ju ngangi ma khoi opinion phong du yar ga de Manipur ki problem ju amta solve to bu khoi bu tang du leita na amta leijage khoi shanti oi leijage khoi amta hing go do hing jage na hai ba kholau ka ya se sahi ama hen ba se sumai tong na kholau si lak ba se BJP na pari ba central government state government sina masida concrete oi ba problem se solve to na ba action se lorok ta ba khoi tog de hai na te ma khoi na to bu sina nga sai ge central government de lai ba sipai sing se singkhong jingya da buffer zone ju hai ama hai suma mafam ji thamjelaga na khoi nakalani dagi kamna ganu khono ganu hai bagi adugum action khara koi lawi adagi irang thorko matamda relief camp da evacuation to ba khopa do mo yam phajan tawi madu koi thagat ningai oi adumako madu gok toraga masai gi mi lising yang khai humpu mayum dagi thadok tara chen na selatna relief camp da sahi ama he na wadna chaningai thangai tum bacha ba mathong marong khangda dara lerek tamba magini haiba leijama makai tumna mai tha khraba mang khradana chingi saisu tampa ke saisu waro matam sida Manipur sarkar central government hojik phawbu sida concrete oiba khongthang amta lokak ta ba so problem is solve ta problem solve to ko kamai to ko da ge do makoi thi da bani ekhoina ta ubi ju thodong darkar su leite ekhoi de hena khanga hairaba central government da ai khanga sei ai bigi mi ari politician mem lerimni chingi politician su leini tampa ke politician su lerimni masi solve to no bagi thabak se sokwai paikhalak tab sida Manipur gi praja asina maruina BJP haba political party sida makhoi da talayam ba thajab se mangak pam pra masi ningba kairak pa haitare masi gi ningba kai ba se kari oina phungdro ke da handa ke lok sabha election sida BJP na ta ba to party ai khoi gi kholau se lok sabha da parliament da ai khoi gi apamba aning ba se khoi gi mohut sendana ngangbi bungamba mi ama khadam thola adi adana mai tongla paite gi Manipur praja me am se khandar leibni masida koi panbe ai koi gi icha suoi be ai koi gi maheshwar thongna jam mathongna leiba masu tholoktana kholaktana Delhi re chatna acho sang mayam unadana khonadana Manipur ki problem se kari no hai se mana masu khanga na bo hona jai swaida laktana awaba mayam gi marakta masu chenna khona adumai tongna masu yam kan hona jabani mai mathongna magi mapangal man hona jabasing do bot kabra bo se thar tara pawda ai di yamna ai thagalingni adu rimathangda hojiki khoi gi JNU gi professor orba angomcha bimol sesu Manipur gi irang si matang sida masu tholuktana TV da kaida wangang dana maduaina sigi problem si solve to ningbagi damakta TV gi channel kaya thokna masagi mathongna leina yamna Manipur gi history ju khangba lekla su si yam haibo oina tholokna torokpa sida masu Manipur gi leibo voter sing mayam da popular oirakpa matam sida alternative thirakpa matam sida hojeki matik chade habinate BJP gi minister oiriba thonawjam basanta aisu lekla su haiba yamna matik chaba mini adubo magi laibak thibadi BJP haiba political parties da candidate oina lepo boda BJP bu khandok pada koi ge praja mayana BJP bu pamde haibada masu zum yaugi bani haitare adana symbol do mano oiba mara symbol oiba mara mahusin ba ado hojiki thonawjam gi maheshwar ga kano gi marak sida khanara ko matam sida maheshwar ge laibak thibana magina political parties ye Manipur da pak mara tana leitaba organization leitaba ado Congress party ke na ya phar su kuina sarkar pairakpa kholokpage organization khara lerpa adui mathakta hojiki bimol je mayam na yengbada parliament da chalaga mana ngangu bo kang aikhoi ga Manipur gi awaba se mayam da khanghan ba adu Manipur problem solve to ma thogang ama chowa ma longni haibagi Manipur gi praja singna mangona thajaba lei heriba masigo ma thajaba se lerpadagi leiriba BJP central government state government se amuktang ri aikhoina nakhoi da thajaba se leitre base khangan nabagi damukta maruena hojiki Indian National Congress ki candidate inner gisu outer gisu pirakpani outer gisidi thangai sangbagi de aina sum tabada masi chumbalan bi ngarang paw sum hadong matamda churachan purong gi sai se ayambada pulap na outer gisi lak ama mukse Congress candidate pulap oina pigi aduga NPF ki sina lising tarang to phangen hai madung indicate to budi khoi cookie leibo ma famda leiba mi sing sina su khoi gi awaba se BJP mai tampa ki to khanba dumai tawna BJP ki government BJP political party sina ai khoi gi problem solve to widram ni na ai khoi
alternative amoina Congress the board people and pirakpaduna both inside Akari Valley and hill la maitona karakpani masigi kenosi atopamana ngasagi matam di lady ko atopamana hojiki handaki election sida mayam na koina learn to boya bamana two factors kara ai koina ui ai politics su kha yawja boina ada handaki election sida khulai pai ba mi si maruena BJP की कैंडिडेट की दमकता चेली वाक तवे मसे हाइदोकपदा थुदोग्रा मसे लुमयाम लोय खंगना लेरबनी मसेदा कांग्रेस की कैंडिडेट्स की पॉलिटिकल पोलिंग एजेंट होना फंब यारोयना पोलिंग स्टेशन कयादा थांथोए फंब यारोय तांथोगा पोलिंग स्टेशन कयादा प्रॉक्सी वोटिंग भव तव यावरिबनी मदुना मसिना यामना फत्तब ट्रेन मा हंदकी तंपाक्ता आई हौयना कोई लौजगे मदुदी खुलाई पाइबा मीबू खुलाई पाइबदो कनानोदी खंगदे खुलाई पाइबा मीबू पॉलिटिकल पार्टी सिंगना खुलाई होना सिनरपा अदना पैसा के पावर दना तना मसल पावर सिनदना वोट काना होनरपगे ट्रेन से मणिपुर याम लाइबक थीबनी अदुगा अफबरम साइट हारगना कांग्रेस की लाइबा कैंडिडेट सिगे केनो तो मतम सेदा मणिपुर सिनदे थोइदोकना अखोइना खंगजबदा पैसा येनबा खोटपा लेते अदुगो मणिपुर की वोटर सिंगना पैसा येनबे येनदबा दरकार लेते लेबाक की इशू ने हेन मरु ओय हदना पैसा अयन बा कांगबुदगी लौरगसु अखोय येंदबा कांग्रेस के कैंडिडेट से कोई वोट पिगदमनि न पीदना माइतौना मेसेज अमा चावरब ओन मा लानबसे मसी अफबा ट्रेन ने हैना माइ तोय थमजगे या फजे जाम फजना आगे थंबीरी मरक जामदि के अखोयगी इलेक्शन से हेक लोरबगा अनोबा लंगाक सिस्टम नबे दमक सेंटर सो हो ग्यान लैबा कनो हाई कनी द लाइक पोट ओय इदना अखोयगी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मुदा अखोयगी नरेंद्र प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना मागी रेजिग्नेशन कनो से पेशन करे दुगा था सिगी निपांदा प्राइम मिनिस्टर ओइना वसक लौरबा यारिना अखोयगी सिगी पोसे मा अखोयगी अपडेट से लैरे अदो अखोय अनौबा लंगाक से सेम नबी होना मतमदा अखोयगी अपुनबगी ओइना सिटे चौंगा ग निफु हुमदोय लैबसिदा अखोयगी BJP na sidagi chani ga nifu se fangbani akoina hana project taw kibadumok akoigi NDA gi chani ga marfutra hum doi fangwa sida project taw kibadumok yobang amdra ka sumaina pose laibani aduna anobo lengak sima akoina semna bagi damakta huji charang nani ba marak sai da NDA gi akoigi senior gi leader sing gi ba mi fama masi si New Delhi da pangthol ga ne haibagi si pose ma su laire masida kari kari ba lawra ka dabno kai la ka dabno haibadum dudi koi huji dugi ona chap chap dum di laitri ada masida da akoina majority se akoigi oibang amdram दना LNS पार्टी सिंग सिग मथौ से यामना तारी मरोइना JDU दुगा PDP की से यामना मथौ तारी दुगा सिगी अखोइगी फॉर्म की बा मिफॉर्म सेदा ये कनो तौरिसी बिहार की चीफ मिनिस्टर दुगा नीतीश कुमार JDU की लीडर सु ओइदेबसी मा यावरी दुगा शिवसेना की लीडर महाराष्ट्र की CM अखोइगी इग्नासिनी सु यावरी दुगा LJP की रामतुलास के लीडर यावरी दुबु तवतबु महाराष्ट्र की NCP की लीडर डिप्टी चीफ मिनिस्टर अजित पवार दी मादी यावरोइदरे हाइबा तारे मसीदा अखोइना सेमनबगे होनरको मतम सेदा अखोइगी तोंगान बा सिदैदा अखोइगी अलायंस होगदबे पार्टी सिंग सिगी शेयर की मतंग सेदा अखोइना अहोंग बा कया लाकपा यारी हाने जो पानरी साइ एरिया से कमाय थमिदिंग बाबा फजबा पोलमनी होय किसे सेंटर की वन लाकपा कांदसो इंडियन नेशनल कांग्रेस सेंटर की दिदे लैंडस्लाइड मक हाइरु दरगसो हान इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्लियामेंटा लोकसभा दा subject to correction 46 na around adai do orangani 41 or 46 ai di 50 yodabana opposition leader gi status yodabana ba aduna tara topic amado aduna adugumba 46 kumba around lerama aduna 99 phangimni adurdi Indian National Congress ki su landslide makte habi yadraga su yamna chawba development amana ba double oikhal imne ba 46 ani double degi hengal imni whereas BJP gena 303 ra 6 ra oramani chawhum hele ba ma mathantana 303 da 2019 da adugi oibaduna 100 na 240 kayam tare 60 ga 3 tare imne ba aduna ani si yang nabada political party wani yang nabada yamna sonna leram ba ni put tarup ta pairaga leram aduna modrama pan chahum ohum 303 param aduna 240 da leraba aduna BJP si minority tare hoi even though largest single party with the oire ma mathanta na sarkar samba hanigi
ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯗꯤ ꯒꯥꯔꯦꯟꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯣꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯏꯚꯟ ꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯣꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯀꯣꯂꯤꯖꯟ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯀꯣꯂꯤꯖꯟ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯁꯨ NDAꯗꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯤ BJPꯅ 90% ꯆꯥꯎꯔꯒ 10%ꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯗꯅꯦꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯧꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯐꯣꯔꯁꯇ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯦꯡꯀꯔꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯦꯂꯨꯒꯨ ꯗꯦꯁꯟꯒꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯥꯕꯨ ꯅꯥꯏꯗꯨꯒꯤ 16 ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ JDUꯒꯤ 12 ꯑꯅꯤꯁꯤ 19 ꯂꯩꯌꯦꯕ 19시가 ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ 53-54ꯗꯪ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯑꯦꯂꯥꯏꯟꯁꯇ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ 280ꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯦꯔꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯤꯇꯤꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯥꯕꯨ ꯅꯥꯏꯗꯨꯗ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯕꯥꯔꯒꯦꯅꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯤ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ 5 ꯄꯤꯌꯨ ꯁ꯭ꯄꯤꯛ 13 ꯀꯥꯕꯁꯤꯅꯀꯣ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ 5 ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯝ ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯣꯔ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔꯁꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯟꯙ꯭ꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯣꯔ ꯀꯌꯥꯕ 16,000 ꯁꯤꯁꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯦꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ 23 ꯀꯥꯕ JDUꯒꯤ ꯅꯤꯇꯤꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯁꯨ मादे असोमदगी सो हौरी इबने असोम नाकन सो लेरमिनी माना मुहारिमना कैबिनेट 3 पियु अदुसु प्लम पोर्टफोलियो यामरो ओइबा फाइनेंस डिफेंस करी रेलवे में याम कन हाय असि यावबा 3 पियु अदुगा बिहार की माइसो अदुगुम्बा चौराक % फम अमा पियु अदुगा बिहार से स्पेशल स्टेटस कैटेगरी स्टेट ओहलु हाइबा डिमांड अनि से अदुगा चामानना मचा मरी काबा 3 काबा से कोई जो कैबिनेट अनि पियु और कैबिनेट अमगा स्टेट मिनिस्टर अनि के पियु अदिगा अदु पियु चेयरमैन सु पियु अदु सेना सु पियु हाइबा बार्गेनिंग सिदा अदु नत्रगदी अकोइदी कोई खनगिनी का हाइबनु चिंगमा तौबा अदु पोट पुनमक्तु सोमदा BJP सु मागी करहनी आइगे वखंदा रिकाल सिट्रेन ngaksa hukthekpa macha amadi leibra amisa goi Narendra Modi ga era noine ta haraga yabra haibi ga wakhalon amadi leiba moina hairi punamang piba yaroi kaina BJP manungda haiba aduga Narendra Modi nataba ama Nitin Gadkari bu Prime Minister rail candidacy ohengadabani na haiba khara pikpa forsara khara chauba forsara achauba RSS ki achauba changkamanadi tawi haina tai lanbra chumbra even poster bauba New Delhi की BJP के ऑफिस था नरेंद्र मोदी की थेलिबा पोस्टर बाबू लोग थुकते इधर यम थगन नरिको अदुंदी BJP के मनुष्य दा सेंट्रल की पार्टी लीडर सिंह के मनुष्य नरेंद्र मोदी दा सामन यादना अदगी माबू सपोर्ट तौरगे नीतीशना अदुगे चंद्रबाबू ना साम हेक्ते यारे पुनम नंगनबु तौरदे को यारे हाइबदुमक्ति नत्रियाबा अदुना करीगुम्पन यस हयें हंसी तांगनि पानवासानी मसाइगो प्रेसिडेंट उनारे माना रिजिग्नेशन तौफन थोपनी माइ ताम लोयरबनिना एसएम पार्लियामेंट मुथतपम थोपनी हयेंसी इलेक्शन कमीशन ना ऑफिशियल गेजेट ओइना 543 की लिस्ट थोर अनि अदुदगिदि तांगनि पान हंसित मसेम सिदा मोइगि गवर्नमेंट से कना सपोर्ट तौवी हाइबा वासक चे ग लोइनना तौरगा प्रेसिडेंट द पेरनी इनवाइट तौबिरो हायरनी अदुगा लीडर से BJP वैना मोदी खल्ले अदुगा NDA गी वैना मुक पुनमदसु मोदी खल्ले हेन सौबो पार्टी की लीडर दो मुक NDA नसु कनो तौदोरिमनि अप्रूव तौदैमिना अदु तौरगा माबु सरकार सेमन लो हेन पार्टी पुनमकी मा सौगलिबा पार्टी पुनमकी कांगमोन प्रेसिडेंट चलगा प्रेसिडेंट अदुदि होरेन पुंगना सुक्ता तांग निपांगी नुंदांग पुंग निपान हाइब्रा रिपोंगनरपा कोइगे मापांगी चैनल सिंग मतुंगिना असिदा वासो ओ हाइदोरिमना बादा हौजी पुंग मारी गसवाइदा माबु खनबा खोटपा ऑफिस फॉर्मली BJP मनु मयामम उनाबा अदगी हयेंगी भावी मनुदना NDA की मयामसी उनाबा ngasi जो NDA की मापांग मयामदु उनाबगी वाफम चिंगसी तौरी अदो हौजिके ओइना
my own knowledge my poor knowledge hai tab tare asida aina khanbada Narendra Modi na government si sem gi batara basu magi majority na mai ma party manung du da panayamna ayet pa kan ba du da le jaraga su man sem gi batara ga su Nitish Kumar Chandrababu Naidu se kayam koi na the mangam dorim no natraga moina haiban ngai to se ai special status oilo adada ai crore lising lakh asuk piu adagi ai ro mantri taruk piu ada speaker piu adagi khoi na haiba si yaw hai dan puba thang bang ming khai di phai ko mantri har pi bai du thopi thokhi bi aba BJP ne sacrifice raga ai khoi mantri yang khai le dab BJP di khara to si jadi uda home figure si asida taruk pi si haiba du di ya ba policy program da pesha da puba thang bang da ba karigana bu hanik ki da hai ho godor se adu pi draga te ai support tawroi da support tawdre di government jamu BJP led government NDA su oiloi dorim na ba aduna yadaba gum sum taw adu yaro laga so muka BJP manung da su thingai na ga te ke leirim ni na adu ge su problem mama leiba adu ba du oya ba adu ko hojik yang bada as on today or hojik phawgi manung da di Narendra Modi na mo ge leadership oya ga tawbi gi di leiri aduga masai ke Manipur gi aduda mu la aga handaki Manipur gi meyam sin tawri bisidi even aina khanmada aina hanade su pajabani BJP gi yauri ba manung karjakarta natraga chumne gi member mayam sigi manung lo so achau ba saruk amadi opposition da bimol da pir braina aina khalli chung khanbani ko oram dab su ye manum di mi la kamaga lising mapan si yam chong hele ba chumne gi lising tara kun hen ba da praja mayam se hanakte chumma tawre har ga yaga da budu da yam thine hen masin di ruling party ki su praja leiri dana ruling party ki support to ba member mayamam leiri dana adum da ki su la amoy haninga lite ba ko even mantri MLA marakta ki su moi phong na hona ru na tra su torum su yai ko aina expert na tam na kari khange na har kani tawdana de su yam na su phangwa ba aduna adugum pot aduna ruling party gi ruling dispensation gi manung mapan leiri ba ponama sai nam ke sona hai ba khulai pai ba ruling party da sogalpa pamba leiri bi singi manung da bawba masina wakai su be wanate somda support to bo ramapti natraga toram da su yai aduna adugum mi pot mayam leiba duna thumping majority se kano number of vote poll landslide landmark when la ise aduga choba poda mana adu khai dige maru ibadi hamju hamjille praja singi bap ta ba na hai taraga ti aina yamna kayam khangdana na bap ta ba hai dim na har pe hana le ram train do isugi laijara so vote ke dadi isuga manil enda dai mai makhal sar ga tha ga khara lo ho ga loire hai dana panglai le ram poda do handak tawgadra hai bi da tawroi hai bi de khara khali ko adu chu tamwang nam de ba adu hojikti tambang me ba oh praja mayam si masina record amo oina handaki da nataba assembly da oiro aduga tai ki lakpa da oiro municipal ki da oiro natraga tai panchayat ki da oiro oh wakan khanba wakan si phajana sin ba adugumba pot ama adugumgi mawong maril adugumgi ijam chumna tawbagi ijam adugumgi thajaba mayon amada aikhoi si leminare aduna aikhoi hojiki oiriba Manipur gi issue sida Bharat Sarkar gi oiba topam thokpa BJP na paigera natraga INDIA na paigera tokjarasanu aikhoi gi oina karigumba BJP na lusingbe NDA na party ga opposition oidorimni opposition oiba simba phawna ai personal motodi hena ai mamang de su naina bam da haigimni aikhoi center na pairiba party du nataba amana opposition gum mamna karga de se mamang ida congress na pai metam da CPI na MP oidana ko ngam mendro adugi mamang da union territory oiring da aikhoi oja marang them me ka chanda moja dum me ka chanda na kari tawgi ari ngam mendro na kari tawgi adu tawi adu hangdo khumbang amme ngamde adu da adu launi ki khoni ki sinungai dana adu ga ruling party wana chatpa kanda di even mantri wa bauda
kaim tong ge da mantri wara wang sungang ngang ba ya de ba lebro no kan ba no sang sa hari do adu da manipur ki taraf ta chu min manga da ngang ge na arkaran ngang ma ya na madi in favor of that Narendra Modi ngang do rimni sum ma lebani na masi to bibum to ye haidna haibe adu ba ngang ngan na ngang andre na loro na haibe de gi aduna adu gum gi po da do tawrak ta banina opposition na hojikti ai koi punamak na thajaba mana bimol se manipur pumade ki mana lari haibe hele manipur pumade ki mana ngang be hele argument haire haibe natti politics tawri ba mayam se hojik phawda tawri ba mayam si ki manung da di mimang thok pada ya ba logical argument to ba ngamba ngangning bada do ngang ba ngamba mawonde hana ngang ba ngamba mi yam leini ko but political circle sidadi sige arena sidadi magu mama changa to ba haibse machi yamna phaba pot amana ba maram maduna aduga chamana na outer gisu haidi tumni gi lol haibu ngakta namu yadi lol dia karan janju he de basanta cho hai adu de ge maheso ibungo do so hai nam keso so hai ai jo lol haibu duna te ba ngapam matam sana mete mero khangna ngang bangama argument ki point pukat ba haiba raise to ba haiba adu gi wane ba lai haiba khaktagi na te ba ko aduna adu ko mapuna mag ado hoji ai khoi gi adu masi mamang da irei le rakta ba duna maram oidana masida bimolna aduga altharna mo chindana ai khoi puna maki la kunthagi mo chingtam anima ke chekadori bi se si yamna ai khoi gi chingthani ngai oi ba pot ama oi aduga mokai animak lesu na ngak tani koi gi dagi yang waragati aduna moina moi gi prajana moi ba thajari ba pami ba moi da asa tori ba se chap chana makam dara su cha manunda 70% 80% di moina pangthok ngam chumi marang bimol na hagi bido ai su mi ni na aran ma to ba ai su ngak pi ba ya ba de ngak pi yu ai ngak pi ba ya da ba iran tora ba de ngak pi ganu adu phujadra mana mi halo MP mana renupi da re to bomu arama du de IMP ni soi re ngak pi habi yaro ya ba nadra kanu ma haiga da da hai ma chitha gare nadra point ma ona gare ha de ai adu soi re ma waro ya de hai da ngak pi butai dana adu pot bono ma adu so ko na to mi na ga dam na ba adu na je hai ba sida hoi aju ke lady basina government che Manipur government che effect to gadra to roidra koi leiriba mai anina so hodo kador se hojiki issue se Manipur ge se kuki ga maitei ga tongna banate kuki lamen to hen ba khara bharat ki sarkar ge sipaina mateng panga changsil iba kuki punamaka maitei punamaka tongna ba malhaliba nati nataba ase solution ama purakna ba jati punamak amato oina ai mam ja hojik ta ai nam sagat pom change be ma e ko ke or de ta halaga dam ne mai te ha ka dam hai be do madu ben tor dam ni ko adu thinga dam ni ku ki punamak ya de ku ki oro mai te oro naga oro pangal oro manipur ga pom ki saktam mu thogai gi ni hairaba crime toraba act of terrorism toraba ai manipur apun me ki enemy ni haina logadam ni adu na tabada mai kang punamak kai na hai bedo adu yaro ekoi dati kunthra manga se mitei na big brother amoina itli isai now kuleraga amatoina yes aran ma to do khatuk tare mapan gi chang pado drak karbar to bedo natraga forest ke loksun bedo ai na thing tare pha ba tare pun ba tare aduga deport to ba tare mapan gi organa oidabor organa madugi chap chaba ain gi oiba legal course of action chi lokat pa han ba tayaba adu maina tawhanni haina yam bazan thambidu babung ai mathang jo jana Nabakishore la kyo ja hojiki koi gi babung sapan gi da after hojiki election se loire aduga koi gi ruling na bo oigera koi gi opposition na bo oigera ka ki bese da after all hojiki koi gi coming back to the ongoing issue in the state sela akanda hana de koi gi bot among da irrespective of different koi political party na hai ki bese solution chi purak na bo hona gani koi gi supervision purak na ba awa base kokhan na ba haina thamna ki ba ngaktani hojiki koi gi ANC dagi bot out in inner da koi di congress yam chaung na sida koi gi mai pak le duna
प्रजा सिंगिना कांग्रेस ता कोई थमलिबा थाजबसी हाइबा तारे मरुइना कोई हुजिक लेदिबा तंगदु लेता दे फिबम जी संतु हंजलकनबगी मतंग सेदा खरदी अखोइना मसी कोखनबा थुंगनबा याबगी एरिया से लेदद्रा कमाइन तबया से कमाइ यंगबि साइदा देजा मसी खोइ लाइबक थीबदे खोइगे मणिपुर गुंबा अपिक स्टेट नॉर्थ ईस्टर्न दा लेबा सिंगसी लेबा स्टेट सिदा हेक येंगबदा सेंट्रल गवर्नमेंट यामना डिपेंडेंट होइबगी मोंगमा अखोइना हेक उबा थंगै सेंगवेदे याम कना डिपेंडेंट ओइफमदि थोक्तबनी कॉन्स्टिट्यूशन ने पीरिबा आइगे चाकथुंग फाइनेंशियल रिलेशनशिप से अखोइना फाइनेंस कमीशन सेमदना सही मंगा खुदिंगी सेंट्रल स्टेट फाइनेंशियल रिलेशन सिदसु परसेंटेज कक्तना आइगे सुख फंगफम थोकपा टैक्स की नॉन टैक्स की कनो फंगफम थोकपना लेरे सिगी मथक्ता सेंट्रल गवर्नमेंट करी है पैसा पीरागा कोई थबक तोबा सेंट्रल सेक्टर स्कीम सेंट्रली स्पॉन्सर स्कीम हाइदना मखल क्या लेरी मधु डेवलपमेंट की तौरपनी अदा मसीगी ऑलरेडी कया थोकना यातना गाइडलाइन लेजरब स्कीम सिंग नत्रगा फाइनेंशियल रिलेशनशिप की मतंग सिदा लेरब सिदा एखोइना स्टेट अमो होइना सेंटर दा यामना नोनजबा सेंटर दा यामना एखोइना पीबीयू खोपीयू होइना नीरुबगी थुदोंग दरकार लेते एखोइना हौजिक मणिपुर गवर्नमेंट फंगिबा पैसा नुसा सेंट्रल गवर्नमेंट दगी फंगिबसे एखोइगे राइट होइना एखोइगे कॉन्स्टिट्यूशन ना पीबा नत्रगी एक ना रूल ना पीरिबा जीएसटी ओरसु अमोरसु कोइ अदुगी फंगम थोको फंगिबने हरिबा अदा खुदम होइना अदा उत्तर प्रदेश हाइबा स्टेट सोबसे अदगी वेस्ट बंगाल हाइबा स्टेट सिगा यूनियन गवर्नमेंट गा लेनबा मरीगा एखोइ मणिपुर गवर्नमेंट गा सेंट्रल गवर्नमेंट गा लेनबा मरी सिगा करिसु खेनदे हरिबा अदा लाइबक थीबदी होगिबा सही खरा सिदा सेंट्रल दा लेबा पॉलिटिकल पार्टी गा स्टेट दा लेबा पॉलिटिकल पार्टी सिगा यामना सेम ओरकपा मागी पॉलिटिकल की ngसाइगी फ्यूचर से सेंट्रल दा लेबा पॉलिटिकल पार्टी न लेपकपा चीफ मिनिस्टर कना होइगदगे नत्रगा स्टेट की मिनिस्टर कना होइगदगे स्टेट की प्रेसिडेंट कना होइगदगे हाइबन सिंगबा खुदिंगमक से सेंटर ना खुद पाइलगा लोइन एवरीथिंग डिसाइड तौरपसिदा स्टेट गवर्नमेंट की लेरिबा मसागी लेफम थोकपा ऑटोनॉमी कोई फेडरल होइबा कॉन्स्टिट्यूशन दा कोई फेडरल स्ट्रक्चर दी हाइबो वाइ फेडरल हाइबो वाइ जे सिनदे अदुबो खोगी लेरिबा कनो जे फेडरल दी एकोई स्पिरिट त लेरे अदु यूनिटरी ओइबा मोंग खरा ले ओके की सेंटर ना कंट्रोल तौबा याबा मरोना फ्रॉम टाइम टू टाइम खुदम होना हारबदा होजिके मयामना यांगांगना रिबा आर्टिकल 355 तो कॉन्स्टिट्यूशन न हारे मणिपुर 355 चने दी ऐसी हम जेने ये 355 चनगेरा चनवेरा मसे आर्टिकल 355 ता हारिबसे सेंट्रल गवर्नमेंट ना स्टेट गवर्नमेंट बु ngapiba senbiba against external aggression natraga internal disturbance ana haibne hariba masi central government gi mathau ne hariba manipur lai irang sida central government ai khoi bu ngapiba senbiba haibse article 355 ne pirabani lauthokpa lauthokta thoidokna darkar leite lauthokte adana center da insinaba state te insinaba tawai mo ju hairap manbasu khar tawai masi tawkum thokte masi both center and the state government na gi mathauni kamathau di kai noida haiba lam sida irang thondaba sikna law and order maintain tawba public order lehenba amana amabu hanadaba rule of laws anaba je state government amsung central government gi mathauni hariba adana masigi mathau se central government na state government gi budi mayamna loi khangna lere state government na tawuri base mayam pen da mayam lere ado hoji central government da anoba government am lakadore and most probably hoji laiba train sidadi even ngasi maksi bawa kari hani hoji laiba prime minister Narendra Modi se my cabinet minister ga yauraga resign tawure hoji NDA gi meeting pung mari da tawure harap khoina harap taba pauda Narendra Modi se amuk NDA gi leader oina prime minister amuk oina boina khalle habagi paw ma harap clip am lai ado ngasi makhi satna maru oina hoji ki king maker hariba mayamna news gi channel da king maker se kana kana da Chandrababu Naidu adagi JDU gi Nitish Kumar king maker singsu yauraga Narendra Modi na lead tawraga president Murmurda aikoi
सरकार सेमजरगे अखोई मेजोरिटी लेरे एनडीए की लेबा पार्टनर सिंगनसु अखोइबु सपोर्ट तौरे अखोई वासक लौबिरो हाइदना ngasi इवनिंग सिदा चलगा प्रेसिडेंट दा हाइरुने ना हाइरे मदु मतंग पुंग खरगे मनुंगदा सम हाइबा थबक से थोअनी अनि मोस्ट प्रोबेबली अंदर के जून की तारीख 9 सिदा अमुक नरेंद्र मोदी से along with his my cabinet minister गा अमुक वासक लौरानी है ना अखोई अदुगी थाजब से लेरे सोमदा इंडिया ब्लॉक के अमत तौरियन हाई अदो मदो ओइथोकद्रो ओइथोइदा हाइदी खरा रिमोट ओइबदों तौवे सुम येंगबदा काइनादा हजि लेबा डेवलपमेंट सिदा एनडीए की लेसिना प्री पोल अलायंस लेखिबा अदगी हाइबा तामोजों हजा हाइबेरिबा मोय बार्गेनिंग तौनबो खोनबदो बार्गेनिंग तौबा सिमक्तबो खरा पिथोक पिसिन तौरगा अदुम याना अदुम तौबिनी ताथोक तासिन तौदना अदुम मोय यानागिनी अदना अनौबा गवर्नमेंट अमा नरेंद्र मोदी ना ले तौबा मा तारीख 9 सिदा वासक याबगे अदुमगे पॉसिबिलिटी लेरे अदा मसी वासक को मतुंगदा अखोइना मणिपुर की प्रजा अमा होइना मणिपुर की चिंग लेबा तंबाक लेबा प्रजा अमा होइना अखोइ की इरांग सी क्राइसिस सिदा मखोइना क्रमाइ तौनब सॉल्व तौबिरकदरागे तौबिरोइदगे सिनेबा अखोइ इफेक्ट तौरिदि अखोइ इरांग लोशन बिरदि अखोइ नॉर्मल लाइफ त लेरगदि नॉर्मल महिंग अखोइ हिंगजबा पैसा तांजबा बिजनेस तौजबा लौ उजबा नुआइना चथोक चसिन तौबा हजि खुदम हाबदा कांपोपी साइसे अखोइ मैजै सिंग चटपंगमदे इवन जिरिबाम साइड पाउ निसो चटपंगमदे स्कोर याउद्रगदि अदगे कांपोपीरोमदगी नत्रगा सोसानपुरोमदगी मोरेरोमगेरोमदगी लाकपसे मीसु सोमदे इम्फालदा लाकपंगमदे हानदि इकोनॉमी से के हम नुआइरोमगेदा मसाइगे अखोइना सुम ताबा यावे कुकीसिंग मयामजे इम्फालदगी चखिबनि मतुंग अखोइ पोट सित्रेना हाय कुकीसिंग पोट हम लेरम बजानि इम्फालदा लेबा मतमसिदा मसीना इफेक्ट तौरइसे अखोइ की बिजनेस मयाम से इफेक्ट तौरे मसी फेक ने दुकान फम मिसिंग दा हंगबदा अदुम हाइबने एस सपोज कुदमना संगाइ प्रोगा से ओदि पोट सित्रे न हाय अदा मसी अमु हंजिल आगा हानगी पुंसी मरेन दुदा अखोइ हंजिन बसे पामेबा अदा मसी हंजिनबगे दमकता सेंट्रल गवर्नमेंट दा लाकदबा नरेंद्र मोदी की लाकदबा लिक तौरिबा गवर्नमेंट सिना अखोइ की प्रॉब्लम से सॉल्व तौबिनबा अखोइ एक्शन लखोट पिरकदरा लखोट पिरोइदरा नत्रगा हानगी महूगे नो अदुम खर लेउ सिफाई खर थम लोरे हदना सुम तौबिरगदि अखोइगी पुरा निंगब कायबादुदि अदुम मखा ताना लेहिनी अदुना अखोइना आशा तौबदि अनौब सरकार लाकपदा अखोइगी प्रॉब्लम से मियेंग चंगबियु मसिगी प्रॉब्लम से सॉल्व तौबियु वरी सादरा लोसिनबिगेब्रा नोंगई पाइरगा जे लोसिनबिगेब्रा मदुगी सोल्यूशन दो पुथोकबियु मदु अखोइना खंगब नते सेंट्रल गवर्नमेंट लोन खंब उबंगनी मखोइदि नकल अनिमो की अपाम से करिनो अदि मखोइना धंपा तौरगसु नकल अनिमो हंदोकनगनी मखोइना थेमगसु नकल अनिमो हंदोनी सोल्यूशन पुथरकपाइसे सेंट्रल गवर्नमेंट के मथौनी हाइबगी वाही से आई आशा थमगा समाय तौना आई कैन तौजगे याम चुमियोजा फजबा अखोगे चुमो वफम नियोजाना पुकटपि से सिगी मतंग गिदोजा अखोगी सोल्यूशन पुरकपै मतंग किदा इरांग से ममांग चहिगे हौरकपगी अखोगी मेगी लास्ट वीक स्वाइदा होम मिनिस्टर से लाकन आफ्टर 15 डेज मतुंग दमुग लाकने हारगा लाकित्र मतुंग कुइन इलेक्शन में आजा कोइने कुइदना कैंपेन गोइना मुग लाहमबनी लाअंबा से हफ्ता कंजे पुंगदमा नमिया मांगदा थमगी वफम जे मु अखोगी आप जून गी कनो से फोर्स इलेक्शन गी हाइदोक पसे लोइरा मतुंग दि अहान प्रायोरिटी से अखोगी मणिपुर दा जे बैलेंस होइबे से लेफनबा शांति पुरकपस फोकस तौगनी हाबे वफम दो थंबिरबनी हाना हुजिक तंगतु लेता फिल्म दो हंजलकना बस होनगनी हाबे फिल्म दो थनमबने लाक्चनिंग बिसे जा अखोगी चाही अमा हेना इरांग थोहलगा थमबनी अखोगी बोट की ममांग हाइबे तारे मे अहुम दे हरके बिसे कुइदि यामना कुइरबनी गेप से मैम लैदिबनी अदुबु इलेक्शन गी सिना सु लैबना मरम जमाना पीबनी अदु ड्यू टू इलेक्शन गी रीजन जि पीबने अदुना आफ्टर इलेक्शन रिजल्ट्स आउट तोर मतुंग द जून 4 गी अखोगी मतुंग दगिदि प्रायोरिटी से पीथा कांदा बैलेंस होइबसे लेफन ना वरी सानागने हाबने टिंग वफम लैदे दुका महक मसा मंगसु अखोगी एक्सटर्नल एग्रेशन छि यावे हाबे वफम जे थंगपुर मतुंग अमु लाइबा अखोगी मायोन से हाबे तारे कांगलुप अनि गी मरकता अखोगी यानादबा नुंगाइनदबा लैबे सिगी मतंगदा मसी वरी साना हलाकांदा यासिनमद पुरकनबा अखोगी पोट से सिगी मतंग सु मुथमकपनी लाक्चनिंग बसे जा अखोगी हौजिक इरांग जे मतम सांगना कुइना थोगले मसी यासिनबा पुरक मतमदा अखोगी अमना अमदा थाजनदबगी पोट सु ट्रस्ट डिफिजिट की कनो से सु यामना लेवल से हम एक्सट्रीम मोइना कोइ कुइरा अबंदन सिबि सागलगा पोट से लैरबनी मसी हंजनबा होनबा मतमदा कोइ होम मिनिस्टर थंबीबा वफम सी मसी कयाम कुइना कोइ चंगागा तौदुरिबनो कमाइना पुरकपद ओइथोकदरिब्रा हाइरे पोट से ओइथोकपसु ओइसनु मसी करम मोंगदा ला हलाकांदा कनो तौरकनि थंबी कमाइन थंबिनि साइजा जा बाबू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तौगे हरदि अदुम मम्बनी मसी कनागो ममतना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तौब ngमरोइदा हाइबे पोट अदु
तौद्रग दिंगमद्रे को गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर ने दिंगमद्रे मानसु कन्ना होनर दिंगमने चप चाब मतिंग थोपा सासोन अमा लैरी आइगी स्टेट की तौबम थोपा स्टेट सोवरेनिटी असे इनसाइड द स्टेट असिगे मनुंगददी आइना तौबा मा तौबम थोपदे तौगनी हायरगदी स्टेट गवर्नमेंट न सुगमेबा मा मतेंग खरबुदी सेंटर दगी लौगनी हाइबिगा ट्रदी सेंट्रल फोर्सेस मैम 355 की मतुंगे न लाइबसे कुमी यांगनबा न्यूट्रल ओइना लाकप नतेब करिमा कांदा अखोना खबर थेंगनै अखोय असम राइफल न्यूट्रल ओइना लेबनी अदुना अदुगुमदु अदुदे यावबो लेते अदुदे यावबो लेते अदु सेंगदोइ इमने हाइरिसे असिसु लालेबा मै न्यूट्रल ओइ ओ हाइदना कौथोकप नते ओ थारकप नतेबा इन एड ऑफ द स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन स्टेट की एडमिनिस्ट्रेशन दा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की डिप्टी कमिश्नर की डिस्ट्रिक्ट ता अदुगी एडमिनिस्ट्रेशन दुदा होम के एडमिनिस्ट्रेशन दुदा मतेंग पांगु दैट मीन स्टेट फोर्सेस ता नोइना मतेंग पांगु स्टेट फोर्सेस न योवंगम दबा डिफिकल्ट टेरेन लेबा चिंग मरकता नत्रगा आरए कुम्बा याम एक्सपीरियंस लेरबा कम्युनल रायतन करमाइना कंट्रोल तौगनी कर्म मेजर लौखटकनी काइबा यामना खंगबा सेंट्रल फोर्सेस मैम सिना स्टेट फोर्सेस ता एडमिनिस्ट्रेशन की मतेंग पांगबोइना असिदा पांगगा याउसिलु हाइबनेबा अदुदे याउद्रे ना कन्नामगी मतंग चांगे माइ बेल सिंग नायरे हा अदुगी मतंग चांगे मोइदे अखोगे मायोक्ता लेरे लेते सनि चिंग बारिसे अदुना मोइचे न्यूट्रल ओयो ओइना थारप नतेबा असिगुमची स्टेट गवर्नमेंट ची मतिंग थोकपा मलेर विद सेंट्रल गवर्नमेंट होम मिनिस्ट्री न ऑनरेबल होम मिनिस्टर न थाबिरिबा सेंट्रल फोर्सेस मैम से मसी इन एड ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन तौगदब सी तौद्रे मै कोमी यंग लेरे और असम तक नाकल अमगी मिचंग चंग लेरे मसी तौहनगनु हाइना डायरेक्टिव अमा लौगदबनेबा अदु रबोदि अदु यादे अदु माने कोमी यंगदा बोरदि लौथोक पिखरो हाइना तौगदब पोनेबा अदु छु तौद्रे अदुगा सेंट्रल फोर्सेस मैम चिन छु थारगी बदो नोइ मतेंग पांगसो इन एड ऑफ द सिविल एडमिनिस्ट्रेशन 355 ता हाइरिबा एक्सटर्नल एग्रेशन लेरबा इंटरनल डिस्टर्बेंस लेरबा अदुरबुदी यूनियन गवर्नमेंट ना स्टेट गवर्नमेंट थोगाइब नतबा स्टेट गवर्नमेंट दुबु मपुंग फाना चलाइजबा याननबा दैट मीन स्टेट गवर्नमेंट की मखादा लेबा लॉ एंड ऑर्डर से मपुंग फाना चलाइजन म याननबा सेंटर न मतेंग पांगबा हाइबनेबा यूनियन गवर्नमेंट न मतेंग पांगदोरसे अदुगा यूनियन लिस्ट की लिस्ट नंबर 1 की 2A दा एंट्री 2A दा सिपाही सिनब ngambigi amsu yaurieba 355 natrabu bauda adusu in head of the civil administration neba aduna adugo megi pod the subchan to honnaba ase state administration na state ki guard toriba helm of the affairs mako eriba chief minister hairo na hairo na direct chief minister ni magi council minister asina मतम के सेंटर दा अखोय सेंट्रल फोर्सेस सिंग जे अखोय हाइबी यादरे अदु तौद्रे दा तौरे मागी हाई कमांडा स्टेट की चीफ मिनिस्टर की उसाइगे यूनिफाइड कमांडो हा ट्रक कनोदा एडवाइजर न पाइरे पाइदे दो एडवाइजर लखा म पाइगे पो चीफ मिनिस्टर दी पोर्टफोलियो म त पाइदे बयाने दिल्ली की गा तौरिदो केजरीवाल से चीफ मिनिस्टर विदाउट पोर्टफोलियो फाइनेंस पाइदे होम जो पाइदे अम जो पाइदे कोई दी होम फाइनेंस लोइन पाइदना स्टेट अतै पुलमक से केजरीवाल की दी portfolio am phaba mon da thamde except chief minister mayam de overall superintendent aduna loina mangna consult taweba adu maina ai khoge advisor da security advisor da unified command chief p2a natraga home p2a natraga mantri ma da du p2a na la kama jo chief minister ri kaim tawroi da bane na haibisi la leba tawna no nang tawri da side chom taw no atu yaro chom taw meeting ma koro ai yauni ai mang fa sai tawna kamo हायरगा तौबे याबे चीफ मिनिस्टर यावबो मीटिंग दा अतोप एनी डिपार्टमेंट स्टैंडिंग कमिटी खाने का नोम तौबे चीफ मिनिस्टर यावनी हदि माने बसाइ तौगदम गवर्नर यावनी हदि गवर्नर बसाइ तौगदम अदिगे चीफ मिनिस्टर मंत्री मंडल यावद बबरो करेता चीफ सेक्रेटरी यावरगा मीटिंग म होंगी तौनी हदि चीफ सेक्रेटरी न चेयर तौगदम सिगी प्रोटोकॉल दि दम लोदल लिजब पोनाबा चीफ सेक्रेटरी also education ministry की तौदम ने education secretary ना chairman होगेदम ने अदु chief secretary ना सुम गेस वन येंगदम ना हाबी आदे बा chief secretary यावरबा bureaucrat की अनि मीटिंग अमदा माने chair तौगनी अदु की cabinet की अनि मीटिंग अमा लापदा chief minister तौगनी अदुगा chief minister यावगदबा home की police की security की अनि committee अमगी
tàu cái đó chỉ minister na tàu cái này governor yêu tàu này thì governor nó mong tàu đôi này ba union minister amisa yêu cái tàu này thì mà nó mong tàu đôi này ba meteri mà tăng đã aduna adu một parliament government china yang kata bani adu ngam deragati central government na asi tàu cái tâm này amisa suang ngang cái tâm này adu ada di không chỉ solution mà tăng lạc pada dah Governmental Manipur na tàu dre Governmental India ta na ba tàu dre Governmental India si mamin pango ya dre kumbakar na oil lere ai ne ta na phagi chumana oi be sumana riban uncle oidana Narendra Modi si lera banina kumbakar na hodok pada Hanuman gumba ma nampu de sang banina adu gumba ma puthok putar kar lere Hanuman do government pai riba party manung da BJP manung le tàu oido moi no oiba ngam dra banina Praja Mayam Sina political party na hujikari be MP ani Sina Luchingaga Congress party na adudegi lepki CPI na natraga adu adana moiten political party na yam secretaraga ani tatatana so haijaba jail baharo andolon secretariat mi luching manga mari mangan de tawne peaceful demonstration adugumba santipurna oiba mongda aikoi ge lan chele phallu adu Narendra Modi namit pango naron thou Manipur la o haidana CPI na nongma adi Congress na nongma adi adu da party na nongma adi lanai volunteer sing chu party na tabai ko gi chu nongma haina secretary ta changim da tum thatkini ko CPI mam na tawdana dona chaw wa thogam oidana akoi bu phabiro haidana tawrega ina tana government so suggest tawri Manipur rifle CGL ne na lautho aduga lakpa political prisoner mam do for the time being thammo adu mai torga central si adu ta da ba gadro Narendra Modi na tawni tawjo secretary thogai jo idu nawa lo de har tar di adu india de thoge har tar na kari paile ekoi ain ngak po pami ba ekoi phawba du di being a senior citizen adu yoksal adi ekoi gi ai pai ma da macha ma da ta pham thok palam cha cha tar di na mui pani ma na ha gedro hai bu gi mecham ma na hani mu gi thakla yu si la kan ha ba aduna Government of India tana ba Government of Manipur se hodok tare BJP maroina ruling party se kaduri noi ge melu kano kontraga mangara ni phu mangara moi adigi amu kuki ge melu tara Manipur thogai bu pamba hana budi moi ki dana tobra idana khoina sumjeng ninga mane adu chahi ma heledana ngarang na chom thagal edana singi kuki gi lamda akoi kanti MBDN minister ani yauna Birengi cabinet ministry ani yauna magi government ki mayokta la hubse la bai chinong mai par ko to bangak tanate iho ma to dana aikoi thajadre government china aikoi bukan mi yeng bidre haidana me trai thoi degi mamang chai degi hauraga matang la pa chi karin action logdan lady sibu aikoi chi prasali tarabjala aiga si chumi na tarabjala ni khalle na koi lau tarabjala kon tolse adu mai ta section lo da bani adu ji chaigi mayam nei na podam su hairi aba se kuki singdu loina mak nati edano zamani na haibire adu moi de separate administration taloi da bani na hairukte kra de haide ge moi de loina ki gre nongmi pa ba khare duna ma pan chang pa su tori ba military khare duna lo na control ta waramni na kanana ai wai mai to na haibu chume mani na haibu chume du kanana har kaduri ba manungda di hairim nina aduna adu hairo oi aduga kuki MLA tara se kuki oi bigi nantaba moi se tribal oi haibigi nataba moi crime to bigi to promote amity within the communities section 153A of the Indian Penal Code Roinana 109 abatement of the Indian Penal Code 120B conspiracy tawbaga 505506 aduna chingba mayam ama palaga masi irang tho liba kholla liba me ohum dege na tarama thoi bahudi maphumarang khangdaba irang oina tawre me trai thoi dege di 2023 gi moi tarana minister ani yauna ruling party gi tare yauna hayakpa asidege di o community animal yengchina hanaba Manipur government thajadre Meitei government na luching government bo meitei government kuki government hai li yabro kuki na chu chemi choi be yai pangan na chu chemi choi be oi choi gi 1972 da Muhammad Alimuddin Musa Alimuddin na chemi choi gi karigum bamita ma pangan ni hai dana kana gum tana
ninfungam tanganate yang masu seja risang kaching uza risang kaching one of the longest uza bubi sinatana adugi mamangda kwaidigi sangmachi minister se tangkulgi uza risang oigimneba even kukida holkomang khangde pu dongel hanigi adu mallerama chingduna oyamasu yabani yamna mong ta na mogi leadership to yam phajaba mongam do ergi kuki su oyu amsu oyu hanigi linrimi ba mong do ko adu maina khoi maching le khai nai da ba mong suda tawba ya ba pot ne ba aduna adugum batu da handikti lai me yauna honorable MLA honorable ba haning aktarabni asugumba minister ani yauna BJP gi tare yauna sagot pa hommaga moitarana manipur government gi mayokta manipur praja gi mayokta maitei gi mayokta manipur praja punamaki mayokta maitei gi mayokta tawba suna kanada thoi pangal chu soi naga chu soi manipur da leminari ba nepali gurkhali le soi manipur da chai kaya gi momang da lera ba nipu yang kai gumpu gi momang da lera ba punamanga sida aduga manipur da koira ga leiriba indian machasing mapanding changi ba asida chu loina magna awaba pieba adu budi karigi damakta hoje phawa MLA tara aina hana chu yam toy haida harabani moje FIR am palaga lokhol tamu joina assembly gi ona tawgre aina kanada khoge DGP da developer oina November 20 da pigi bani governor da su pigi bani asingumba ase crime mayam ama tawbigi othopalere mogi chithi na chi haire memorandum na chi palle moi wahi wata da na chi haire adra moi matakta legal action lokholu FIR kana somo to da lokholu or otherwise to we na rusi pabu to deba adawiti praja mayam si haire to ngasi through your channel haire chini yam thuna sakan lokhatragadi even high court ke level la supreme court ke level la bo kari to we yabage haibito asimang yai haibiti ai thamningdri asi yang matai moi mathakta action chu lokhotpa tai madu kuki oina lokhotpa nate ko masi changdok chage kuki gi mathakta lokhotpa nate MLA crime tori be MLA tara adudi prime minister osunu president osunu adum phabi yaidana tawbara tawdabra che delhi gi chief minister ahing ma phara ge jail leidana ko mai crime toram manu tawi tawde habiduna amani adurdi indian democracy sidadi ikon india de yauri ba kawbanina indian democracy sigi manung dadi law se enforced on bataya madu tawna ba ida mukta judiciary gi manung da leiriba bar association bar council gi aduga learned members of the bar kin singi achauba thodang ama logam thoi loinana intellectual singnasu hani gi sarkar gi bureaucrat official oiramba Nabakishore gumba thona phaba yamena khangba asigi chu wakalon pothoktana legal gi toba yaba singduna toba nataba singduna neinabada khotnabada miyam che bhap tanaba asigma tominabam changyaba so that adum haina tawrakanda sarkar chi lenhal lakanda o yaroi dore ador boidi kari toba yaroi dore MLA yankai nai khotoe aina haibada Narendra Modi ne jawo char lebi yagadro minister ai toe haina hojik sinok sin tawrak pa yaina mani na sum pangang ang ni ko adu sugum masida no chui tawdra boidi maram chaba ground mi da to une hojik cho maram cha da nai bo thor ka do re na tok pu di chumde adu na ta ba sigi tha sigi manung da jun tha sigi manung da meter chi lochindra di ai chief minister di ki tokani natraga ai BJP di ki tokani natraga ai MLA di ki tokani haiba pod se ultimatum mama to ning be wan te ko to laga president rule tawraga ponchai chai ne te president rule chu phatte ha bi ke man te phai ha bi wan te ta namba khara some sort of ko ge democratic threaten hai tare ai language yes lengan nabdo in madu chatre dana adu ri kari keno khara tharaga dhapka khara su tawrega tawdo tok tare dana prajamiyam na mo na lo na amu thakal kanaba adu main tawdana government chi lengan chi state government adu central government che lengan chi hai suggestion che tawraga political solution dudi adum lakpani aduga jiki nongme ka pale pan ga bisi prajama se nang ka ka no hai har ga yaro ye ai ka bakani hai har ga yaro ye ba government india na tawba yaro ai la ani hai dana Narendra Modi ne chai thangalak bada Amit Shah ne chai thangalak bada
adum tokadune ba adu taw haibanida adu tawna bu political party punamak se hogulu civil society mayam di adum ma thokpa laigra civil society ju hogalo ba aduga munna ta samjin chi haina thamni yam phajai kogi am phajaba kogi practical suggestion to bring solution regarding the ongoing crisis in our state phajana koi pabung thambi de aroi barang ge sona aroi besai ozar laktening so handa ki koi ki kaino si in the context of koi ki Manipur da haib dar election sida yam tong na hela kanda koi ka ki basi mamang so thok ki driba history of report amasu oire aduna masi koi myam na so hainari basi Congress ke han pali ba ko gi ruling gi kano se yam thina sounding ban jaga pen da ba haiba tare to honing se to da ga chongba parama tambi re ge haiba gi praja sing si gi yamna haina ru ba to da ko gi thamoi de gi thoklak pa du gi chapcha firep to lau ba gi kano do mak se so haibi re du ga ji phaja phaja factor me amam so pabung no so jana so mang no so myam thambi ge haiba tare aduna handak ki se de koina kari kumba ama khak ahong ba mayam praja mayam sina pam be expect to ri ba Santi Purakpa Maruina have a tariff which to Ibasida, Masigi Posini Pamise, a handbag in a Huzi Congress, I guess, Mogi Makuta Huzigan was a lady, powers a lady, Duna, a hand mistake Kongtang Hai Tari Hana, so Mam Tongan political party, Mam, so them high crabani, Haina legalizing the Hakaga, the Shitoganina. Aduna heck. Pogikan was Sigamari lane to a crisis Sigamari lane na Congress ki site to have a tare who's a power sim with the Pirabani, Karamba Zaga said the area said the Moin who's Kong Sam to local and Bagi, Toropoya Bagi when a comment and being a Buenosa. And the elections democracy a seeing was Saktam Ado Pongoropani free and fair election Adogi Mong of the Lagba. Ada Yama elections Manipurda, Hogi elections in Ayambasi. Especially a state assembly election, the Gram Panchayat election, the municipality election, say, Masida money power, muscle power, Maruan money power, say, I'm seen about. Although money power, say, may am like Hangalamni, as I get pizza pitak toba, you turning mamida, you pitakpa, drug channing mamida, drug pizza ba, Adegi, Procau to Pesha, Hapa, Copa, and as my owner, Dumsana be a more lakoni. Adana board lepa se pesha paida wa mina board lepa ngamda ba chang lai ramni adubu handaki elections da de na koi gi pesha koi darka leite na koi gi yu darka leite na koi gi masal ki hello su koi ni pinung mi da board pi gane adana issue base oi ba voting amai koi over phangi mase afaba treni madu matung da su koi Manipur prajana issue da Manipur gi leiba any kind of issue da base tawraga both Hada Viragade, Manipur democracy seeing ba, Masigi practice toba, the Malamani or the Kani and a Kanjay, Ada Hoziki Bemana Hangiba question Sidam. Koyajik Ayan Sigi, candidate any Yamna margin chauna, Kwekare, Makoidagi, Pajamayamna, Ladiva, Asata Ribase, Asadiam Toribani, Maruana Hoziki, Bimole Sutawi, Alfreta Sutawi. Makoy na aikoi ki Manipur ki crisis se lotion wa so wa thodang ama logani na adugumba asa ama tawri bani haiba ado main question di makoy na mai prajana expect tori ba pose makoy na kaya yamna mase thabuk na othokko ngamgada ge sinebo ado unfortunately makoy ni ki Congress party se hoji center da government sembagi mong udre opposition da leib tarabni and opposition da leiba haisimak tobu Yam handicap yam lay. I talk to what he won't to Yamana, power party by government or Kadabani. Adumoku, Mokoina Matona, Paba articulation, Yam Haiba, Noctani, Animaxi, Namusakwa, National Media, the Kangde, Parliament House, the Kangde, Manipur issues, Makoi, I am soidana. Was it Hangalakani and Equina, Kali, Tautu Torokani soidana. Madonna Central Government or Riva. Manipur government is a Andre Habigi Sorakama Modam Lede. Central government is a Sang or Home Minister or Prime Minister or Bissing. Nakoi and Koi Manipur issues crisis is a here my hell of Sipowa. Karido to me no lady noise. Moi soidana, national platform da Parliament House da, Mrs. Soidana Pukalakani, Pukalakamatung Sita, Equina Sata Woody, Central Government issue, Madu reactor Octana. Masi Makoi be exposed or Makoi a soima mayam sing share national media da my Bahaki Pajapuna Hangalak was Makoi Masekasu, Makoi of Habazu or
हंदक बीजेपी की पॉलिटिकल पार्टी की हाँ 303 दगी कारम बदगी हंदक लोकसभा इलेक्शन 240 दा हंथरक वसिना ताकपदी मखोगी लेबा पॉलिसी प्रोग्राम से भारत की प्रजा सिंगना यादव याम लेरे हैबा मदि ताबनी कइना दा मखोई मोइना लेरिबा तौरिबा प्रोग्राम में हम चेंग फ्री दे येनबनी खंगदे किसान की समान निधि नि खंगदे अदगी उज्ज्वला अदु अदा तौरिबा मयाम सिंगजे मसिदा प्रजा खुदिंगना पेन बतारगदी पेलमदा हानगी 303 दुदी हेना मखोइना हारिबा 400 फंगनी है सोई फंगंगदौनी अदुबु मखोइसु पॉलिसी प्रोग्राम दा सोइबा लेरे अदा मरोइना ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी सिंगना याम तोइना ngangiबसे मरोइना कांग्रेस की लीडर सिंगना हाइजे मणिपुर हाइबा प्रॉब्लम सॉल्व तो है नरेंद्र मोदी दा मसामक नत्रगसु मीडिया दा कोई मसिमाना लाउबसे मसिगिसु आई खनबा आइना खनजबदा मसिगे तुम इफेक्ट लेरंगनी ना खाली अदना अखोई हजिके कारिबा कांग्रेस की कैंडिडेट अनी से अखोइना आशा तौबदा मखोई सोइदना मणिपुर की अखोई हजिके अखोई अते कछु पामदे चौखटप थुआ अदुदा कईमता अखोई थोदोना पामदे मदुदि मसाना तुम कोई फंगम थोकपदो फंगकनी अदुगा अखोई क्राइसिस से लोसननबा मखोई अनीना अचौबा थौदांग लौदना मखोई अनीगी नेशनल लीडर सिंगदा ब्रीफ तौदना सिगी वारी से खंगनदना नतना नतना हजिकी सेंट्रल गवर्नमेंट की होम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर उननबो होनादना हाइबा प्रॉब्लम से नखोई मसे सॉल्व तौदबा यादे हैना स्टेप कया लौरकनी हाइबगी अदुमाय दौना खोई आशा से थमसे हैना हाइनिंगे मियाम थमनिबा थाजबसिमक मिरामना पीरिबा मैंडेट सिमकसु कोई सुंगसोय सोदना कोई मिहुत ओइना हंदक इंटरनेशनल अखोगी कांग्रेस तगी कैंडिडेट अनी सिना कोई सुंगसोय सोदना कोई थमनिबा थाजबा सि खरब अखोइनि यारिबा मखैदि थबकतो ओनथोक्तुना हुजिक हुजिक पै चाकलिबा तंगदु लेतादना अवाबा फिबमदा हेना पल्लुद्रकसु पन्नबगी एक्सप्रेस तोनबा वर्ड से लेट्रे हैबा तारे कोइना कोई कन्वसिना लमदमसिदा वाबा नंगलिबा मयाम से मयाम प्रजासिना युंगै लेतबा मयमकै लेतबा अखोगी तोंगान तोंगाना कनो तोगी मफमदिंदा थिबा खंगदना मांगरिबा थवाइना पोंथा पीखिबा थौबसिंग मयाम अमा चथोकपा यादना कोई लानथोकपा यादना कुबा ममा कोई फ्रीदा चटपा मूवमेंट तौबा यादना वाना लेबा मयाम से सिगुंबसे कोक्तना कोहल्लगा कोई हानेगी महौसागी पुंसीदा हंजिलकांदा लेबगी लंबी रुजंगसिलकपदा अचौबा अखोगी थौदांदो लौबिरक्तुना मयामना पीखिबा मैंडेटो अदुम थुंगनबो होनबिरकपसु ओइजनबो फमसिम थंबिगे याम नुंगाइजै पाबुंग मने मदे ओजाना Nabakishore अखोगी ngasi dialogue के प्रोग्राम से सरुक याबिदुना मपुंग फानबिगी दमकता ओजागा पाबुंग अमुकसो हन्ना नोटिस विंडो की माइके देकत फोंदोकचरी ओजा असंग कासार सुंजो अखोइदे जॉइन तौजगदमने दुबो तंगाइ फदबा खरा मंगोंदा तंगाइ फदबा लाकपदे जॉइन तौबो ngमखिद्रे ngasi gi oina di notice window ki dialogue si matang ase loijere hayeng pungpham se makta sungsoi soidana koina thoiba issue sing sigi khana ne nabigi tanja du puduna laktige miyam sungsoi soidana meeting tabiyo puna po muka hana khurumjari MBBS admission की दमक country के आदा चाही कुन है ना नॉर्थ ईस्ट में की था सब अंगाक्तुना महाइरोई लिसिंग अहुम है ना admission तौदुना लाखलिबा JR International Education Consultant 2024 की ओइना नुंगाइरबा पाउजिल किया पुदुना लाक्चरी बांग्लादेश उज्बेकिस्तान काजाख्स्तान किर्गिस्तान चिंगबा कंट्री के आदा टॉप मेडिकल कॉलेज सिंगदा MBBS admission की कुदुंग चाबा पिजरी ख्वाइदगी होंगबा फी अमसुंग इंस्टॉलमेंट बेसिस ता PTN यामना लाइन MBBS तंबा की खुदोंग चाबा पिजरी MBBS एडमिशन की दमक लोन फैसिलिटी अमदी स्कॉलरशिप की खुदोंग चाबदसु मतेंग पांगजरी MBBS MD PG डिप्लोमा की मतंग दा फ्री काउंसलिंग की खुदोंग चाबसु पिजरी एडमिशन तौरबा स्टूडेंट्स सिंग की दमक MBBS फाउंडेशन कोर्स तमहंदुना यामना लाइन FMGE एग्जाम माई पाकनबा होनबगी खुदोंग चाबा पिजरी कांटेक्ट तौबियु चाही कुन हैना नॉर्थ ईस्ट स्टेट सिंग दा MBBS एडमिशन दा FMGE एग्जाम दा माई पाकपगी चांग